Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Америкӑра ӳснӗ чӑваш ачи тӑван кӗтесне таврӑнма кӑмӑл тунӑ. Раҫҫейри паллӑ музыкант ҫамрӑк купӑсҫӑсене ӑсталӑха вӗрентрӗ. Пирус туртакансен йышӗ 10% чакнӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас ыйтӑва Министрсен Кабинечӗ сӳтсе яврӗ. Халӑха пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес, ҫынсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас ыйтусем республика Правительствин ларӑвӗнче паян чи пӗлтерӗшлисен шутӗнче пулчӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Пӗлтӗр Чӑваш Ен тухӑҫлӑ аталанса пынӑ. Уншӑн икӗ грант тивӗҫнӗ. Ӗҫ тӑвакан влаҫа пӗлсе ӗҫленӗшӗн 85 миллион тата общество укҫипе тӗллевлӗ усӑ курнӑшӑн 65 миллион тенкӗ панӑ. Таса шыв программӑпа Мускавран 271 миллион тенкӗ килнӗ. Бюджет тытӑмӗнчи шалу хӑпарнӑ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енӗн хӑйӗн тупӑшӗсем 12% ӳснӗ. Ку вӑл Атӑл ҫинче кӑна мар, Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран та пысӑкрах. Республикӑн тӗллевлӗ программипе килӗшӳллӗн пӗлтӗр 21 хулапа районта нумай хваттерлӗ 147 ҫурта тӗпрен юсаса 25 пин ҫурӑ ҫыннӑн пурӑнмалли условисене лайӑхлатнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫламашкӑн 417 миллион укҫа хывнӑ пулнӑ. Ҫавах подряд ӗҫӗсене тӑвакансен хушшинче конкурссем ирттерсе 80 миллион тенкине перекетлеме май килнӗ. Унсӑр пуҫне Чӑвашра халӑха кивӗ тата ишӗлекен ҫуртсенчен куҫармалли тӑватӑ ҫуллӑх программӑна пӗтӗмпех пурнӑҫланӑ тесе йышӑнчӗҫ. Ҫав хушӑра 90 пин тӑваткал метрлӑх ҫурт ҫӗнӗрен ҫӗкленнӗ. Ҫӗрӗшнӗ, тӑватҫӗр улттӑшне вара пӑснӑ. Халӑха халтӑр-халтӑр хваттерсенчен йӗркелесене куҫармашкӑн пӗтӗмпе 1 миллиард та 326 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Пире сывӑ пурнӑҫпа пурӑнмашкӑн патшалӑх та хистесех вӗрентет. Ултӑ ҫулта республикӑра аслисем валли тӑватӑ, ачасем валли икӗ сывлӑх центрӗ йӗркеленӗ. Вӗсенче унта кирлӗ мӗнпур оборудовани вырнаҫтарнӑ. Ҫавна май Чӑвашра паян халӑхӑн 30% ытла физкультурӑпа туслӑ. Пирус туртакансем те 27% ҫеҫ. Ултӑ ҫулта 10% ытла чакнӑ. Эрех-сӑра чирӗпе нушалакансен йышӗ те 17% яхӑн сахалланнӑ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Ыран Шупашкарта Патшалӑх Думин комитечӗн председателӗ Алена Аршинова килет. Чӑваш Ен наци радиовӗн социаллӑ вопрос кӑларӑмне хутшӑнать вӑл. Передача тӳрӗ эфирта, ҫавӑнпа та 12 сехет те вунӑ минутран пуҫласа 13 сехетчен 62 30 88 номерпе шӑнкӑравласа хӑвӑр ыйтӑвӑрсене пама пултаратӑр. Ҫавӑн пекех 73 75 номер ҫине ярса пама юрать. Малтан Н-радио тесе ҫырма ан манӑр. Депутат Раҫҫейре тӑлӑх ачасем пулмалла мар программа епле пурнӑҫланни пирки те каласа парӗ. ЛДПР фракцийӗ хваттерсене тӳлевсӗр приватизацилессине яланлӑха йышӑнма сӗнет. Ҫакӑн пирки Патшалӑх Думине саккун проектне тӑратнӑ вӗсем. Аса илтеретӗп, тӳлевсӗр приватизацилессине темиҫе тапхӑр тӑсрӗҫ. Раҫҫейре пурӑнакансене тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче хӑйсен хваттерӗсене приватизацилеме ирӗк панӑ. Совет самани вӑхӑтӗнче хваттерсене харпӑрлӑха куҫарма юраман. Приватизаци ӗҫӗ вӑрахлӑха тӑсӑлса кайрӗ. Кашнинчех ӑна тӑсса пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи мартӑн пӗрремӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ сӗннипе тӳлевсӗр приватизацие тепӗр икӗ ҫуллӑх хӑварма йышӑннӑ. ЛДПР шучӗпе приватизаци пӗрмаях тӳлевсӗр пулмалла. Либерал-демократсем ҫакна авариллӗ кил-ҫуртран ҫынсене куҫарасси вӑрах пынипе сӑлтавлаҫҫӗ. Либерал-демократсем 2015 ҫулхи мартӑн пӗрремӗшӗ хыҫҫӑн патшалӑх приватизацилеме ирӗк паманнисем тупӑнасса палӑртаҫҫӗ. Хальхи саккунпа авариллӗ кил-ҫуртсене харпӑрлӑха илме юрамасть. Депутатсен шучӗпе, хирӗҫӳ ан пултӑр тесен граждансен конституци прависене пӑсмалла мар, патшалӑхпа муниципалитет кил-ҫуртне приватизацилес ӗҫе вӑхӑтсӑр тумалла. Пӗр-пӗр фильмри кадра аса илтерет ку. Йӗрке пӑсакан хыҫҫӑн темиҫе патруль машини хӑвалать. Светофорӑн хӗрлӗ ҫути хӑвӑртлӑх юранӗнчен пысӑкрах пулни пӗр чӑрмав та ҫук тейӗн. Телее никам та хур курман, йӗрке пӑсакана тытса чарма май килнӗ. Ӳсӗр водитель черетлӗ рейд ҫакӑн пек вӗҫленчӗ. Если я подъезжаю со стороны Судгородка десятка, темного цвета, из стороны стороны сейчас виляет. Без номеров, тонированная вся. Как принял? Машина повернула на Крылова еще сейчас, на запрещенном светофора. У него спина стоит, спина стоит. Объезд организуй, Сергей! Один объезд организуй. Водительское удостоверение у вас имеется? Не имеется, да? Вы лишены права управления? Вообще не имеете права управления? Протокол ҫырнӑ чухне те водитель инспекторсен ыйтӑвӗсене туллин хуравлайман. Вӑл ӳсӗр пулнӑ. Унсӑр пуҫне машинӑпа ҫӳреме ирӗк паракан документ та пулман. Инспекторсем 12 000 тенкӗлӗх штраф ҫырса панӑ. Йӗркене пӑснӑ мӗн пур тӗслӗхе шута илсен, шӑп ҫакӑн чухлӗ пуҫтарӑннӑ. Америкӑри паспорт тӑрӑх Салоти Джошуа Александр ятлӑ вӑл. Ют ҫӗршывра 5 ҫул пурӑннӑ хыҫҫӑн ҫамрӑк тӑван кӗтесне таврӑннӑ. Тӑлӑхскере 13 ҫулта чухне американсем усрава илнӗ пулнӑ. Ҫамрӑк мӗншӗн ют ҫӗршывра телей тупайман? Ҫак ыйтупа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Александрӑн халь Америка тата Раҫҫей паспорчӗ пур. Нумаях пулмасть 18 тултарнӑ вӑл. Эппин, хӑй тӗллӗн тата хӑйне килӗшнӗ ҫӗрте пурӑнма пултарать. Анчах та Америкӑра вӗренсе пӗтереймен вӑл, пӗлӳ илнӗ документ таврашӗ ҫук унӑн. Юлашки 12-мӗш класра вӗренме тытӑнни пӗр уйӑх кӑна ҫитнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ малалла пӗлӳ илме чарнӑ. Альбомри сӑнӳкерчӗксене пӑхнӑ май иртнӗ ҫулсене аса илет вӑл. Кунта унӑн пӗтӗм кун-ҫулӗ, ҫемйи, шӑллӗсем. Час-часах ҫул ҫӳреве ҫӳренӗ вӗсем. Акӑ Мексикӑра, Канадӑра, Италире пулнине ҫирӗплетекен сӑнӳкерчӗксем. Тӑванӗсенчен унӑн аппӑшӗпе асламӑшӗ ҫеҫ юлнӑ. Саша 5 ҫулта чухне амӑшӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ашшӗне ашшӗ-амӑшӗн прависӗр хӑварнӑ. Шупашкарти Калинин районӗн усрав органӗсен пай пуҫлӑхӗ Валентина Иванова палӑртнӑ тӑрӑх, интерната вырнаҫтарас умӗн Александрӑн мӗнпур тӑванне шыранӑ, анчах та ҫемьене вырнаҫтарма май килмен. Шӑпах ҫав вӑхӑтра Америкӑран усрава илес кӑмӑллӑ пӗр мӑшӑр килнӗ. Ача вӗсен кӑмӑлне кайнӑ, хӑй те хирӗҫлемен. Анчах аван пурнӑҫ нумая пыман-мӗн. Александр сӑмахӗсем тӑрӑх, шӑллӗпе иккӗшне килтен хӑваласа янӑ. Апат-ҫимӗҫсӗр, ӑшӑ япаласемсӗр тӑрса юлнӑ вӗсем. Кӳршӗ хӗрарӑм вӑхӑтлӑха хӑйӗн патне вырнаҫтарнӑ. Шкулта вӗреннӗ хыҫҫӑн вӑл ӗҫе те ҫӳренӗ. Раҫҫее таврӑнма билетлӑх ӗҫлесе илсен шутласа тӑмасӑрах тӑван килне ҫул тытнӑ. Александр усрава илекенсене айӑпламасть, пурӑнмалли условисем аван пулнӑ тет вӑл. Амӑшӗпе ашшӗ ҫеҫ пӗрмай ятлаҫнӑ. Паян Александр асламӑшӗ патӗнче пурӑнать. Шкулта вӗреннине ҫирӗплетекен документ илме тӗллев тытнӑ вӑл. Анчах та вӗренӳ программи тӗрлӗ ҫӗршывра расна, ҫавӑнпа та аттестат илме ҫӑмӑлах пулмӗ. Кунти хӑш-пӗр предмет тинӗс лешӗнчи ҫӗршывра нихӑҫан та пулман. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Шупашкарта WorldSkills уҫӑ олимпиада иртрӗ. Пӗтӗм тӗнчери юхӑма Чӑваш Республики пуҫласа хутшӑнчӗ. Кунта парикмахерсем, поварсем, сварщиксем, кирпӗч хуракансем тупӑшрӗҫ. Пысӑк квалификациллӗ сварщиксене, электриксемпе поварсене ӗҫ сӗнекенсем пысӑк шалу тӳлеме хатӗр паян. Специалистсем ҫитменнине ӗҫ сӗнекен центрти вакансисем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ӗҫ профессийӗсене ҫамрӑксене илӗртес тӗллевпе тӗрлӗ олимпиада, вӗрентӳ учрежденийӗсенче уҫӑ алӑксен кунӗсем иртеҫҫӗ. Ҫак кунсенче вара Чӑваш Енре Пӗтӗм тӗнчери WorldSkills юхӑм йӗркеленӗ уҫӑ олимпиада иртрӗ. Шупашкарти электромеханика колледжӗ Раҫҫейри ҫак юхӑмӑн координаторӗ пулса тӑчӗ. WorldSkills уҫӑлма пуҫланӑ 1946 ҫулта. Шупашкарта WorldSkills майӗпе пирӗн халӗ ӑмӑрту пырать. Вӑл ӑмӑртура тӑватӑ професси хутшӑнать. Сварщиксем, каменщиксем, поварсем тата парикмахерсем. Паянхи кунта ӑмӑртура хутшӑннисем ҫӗнтерӳсем вара хутшӑнаҫҫӗ Мускавра. Мускавра ҫӗнтерекеннисем вара каяҫҫӗ Германине пӗтӗм тӗнчери ӑмӑртӑва хутшӑнма. Тӑватӑ платформа Шупашкарта. Унта 46 ача хутшӑннӑ. Олимпиадӑн тӗп тӗллевӗ – пуҫламӑш, вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан учрежденире ӑс пухакан яш-хӗрсен ӑсталӑхне тӗрӗслесси. Вӗсен ӑмӑрту вӑхӑтӗнче хӑйсен пултарулӑхне, ҫаврӑнӑҫулӑхне, саманапа пӗртан аталанса пынине туллин кӑтартмалла. Унта 23 ҫултисем е ҫамрӑкраххисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех WorldSkills International Раҫҫей регионӗсенчи ятпа ҫавра сӗтел пулчӗ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, олимпиадӑна тӗрлӗрен йышӑнаҫҫӗ. Чи малтанах хӑйсем патӗнче вӑй хуракан ӑстасене халӑх умне кӑларма килӗшменнисем те тупӑннӑ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсем пултаруллӑ ҫамрӑка урӑххисем пысӑк укҫапа илӗртесрен шикленнӗ. Кӑҫалхи олимпиадӑна ирттерме республикӑри усламҫӑсем хаваспах хӑйсен ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерни вӗсен ӑнлавӗ улшӑннине ҫирӗплетет, терӗ Шупашкарти электромеханика колледжӗн директорӗ Алексей Судленков. Ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнчех уҫӑ эфирта ҫамрӑксем мӗнлерех ӗҫленине хакларӗҫ. Чи маттуррисене Самар облаҫне, Тольяттине чӗнӗҫ. Унта та ҫӗнтерсен Германине ҫитес шанчӑк та пур. Унта вара 60 ытла ӗҫре вӑй хуракансем тупӑшма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре те ҫитес ҫул олимпиадӑна электриксене, автомеханиксене, сеть администраторӗсене, токарьсене явӑҫтарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Яковлев. Паян Раҫҫей шалти ӗҫсен министерствин шалти ҫарӗсен професси уявӗ. Ӑна ҫӗршыв президенчӗн указӗпе 1996 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Шалти ҫарсем Хаяр Иван вӑхӑтӗнчех пулнӑ институт ятпа ҫӳренӗ. Вӗсене Мускава хӳтӗлеме шаннӑ. Влаҫа Питӗр патша килсен института гарнизон полкӗ ятпа улӑштарнӑ. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрччен шалти ҫарсен тивӗҫӗсене казаксен полкӗсемпе губерни командисем пурнӑҫланӑ. 1811 ҫулта вара шалти ҫарсем хӑйсен пӗрремӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ тунӑ. Ҫавӑнтанпа мартӑн 27-мӗшӗ шалти ҫарсен уявӗ шутланать. Вӗсен ятне пӗрре мар улӑштарнӑ. Апла пулин те тӗллевӗсем малтанхи пекех. Халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси тата вӗсен прависене хӳтӗлесси. Хальхи вӑхӑтра шалти ҫарсем Шалти ӗҫсен министерствин тытӑмне кӗреҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче пулеметчиксем, саперсем, кинологсем тата ытти ҫар специалисчӗсем. Авиаци, катерсем, бронетехника сыхӑ тӑрать. Шалти ҫар ҫыннисем хӑйсен ӑсталӑхне пӗрре мар кӑтартнӑ. Вӗсем Ҫурҫӗр Кавказра та пулнӑ. Нумайӑшне патшалӑх наградисем парса чысланӑ. Сӑмах май, ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин кӑҫал мартӑн тӑваттӑмӗшӗнче Раҫҫей Шалти ӗҫсен министерствин шалти ҫарсем пирки калакан саккунне улшӑнусем кӗртнӗ. Унпа килӗшӳллӗн шалти ҫарсене малашне профессионалсем ҫеҫ лекӗҫ. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика. АвтоВАЗ завод хӑвӑртлӑха улӑштармалли автомат курупкаллӑ машинӑсем сӗнет. Вӗсене Диалавто салонта туянма пулать. Маларах вара тест-драйв мелӗпе автомобильсене тӗрӗслесе пӑхма май пур. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Эпӗ вара ҫакӑнпа сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. «Лада Гранта» АвтоВАЗ кӑларакан чи йӳнӗ автомобиль. Анчах пахалӑхӗпе ыттисенчен кая мар вӑл. 16 клапанлӑ двигатель, хӑвӑртлӑха куҫармалли курупка, автомат. Унсӑр пуҫне кондиционер пур, хыҫалти ларкӑчсен пуҫ тӗлӗнчи пайӗ Л майлӑ. Хӑрушсӑрлӑх тӗлӗшӗнчен те йывӑрлӑх пулмӗ. Тӑххӑрмӗш ӑрури тытӑм пур енлӗн хӳтӗлет. Икӗ хӑрушсӑрлӑх минтерӗ вырнаҫтарнӑ. Ача-пӑча ларкӑчӗ те ҫирӗп ҫыхӑнать. Чи пӗлтерӗшли – машинӑна Раҫҫей ҫулӗсен хӑйне евӗрлӗхне шута илсе ӑсталанӑ. Автомат курупкана Японире пуҫтараҫҫӗ. Джатка фирма кӑлараканскере Nissan автомобильсене вырнаҫтараҫҫӗ. Двигательте 98 лаша вӑйӗ. Автомат курупка механикӑпа танлаштарсан топливо ытларах ҫиет. Лада Грантӑн вара ку енӗпе те уйрӑмлӑх пысӑк мар. Салонти тӗп экспонат – мӗнпур комплектациллӗ «Лада Гранта». Люкс автомобильте тӑватӑ кантӑк та электронлӑ майпа уҫӑлса хупӑнать. Тӗкӗрсене те ал вӗҫҫӗн куҫармалла мар. Малти ларкӑчсем вара ӑшӑнаҫҫӗ. Приборсен панелӗ аудио мелӗпе. Ун ҫинчи шӗвӗ кристаллӑ монитор ҫичӗ дюймлӑ. Ӑна Шупашкарти Элара заводра пуҫтарнӑ. Ҫак хатӗрсене йӑлтах вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн автомобиль 406 пин тенке кайса ларать. Тест-драйв кашни кунах иртет. Клиентсенчен чылайӑшӗ автомобиле тӗрӗслесе пӑхса хак пама ӗлкӗрчӗ ӗнтӗ. Эпир ҫӗнӗ автомобиль илесшӗн. Вот халь паян Шупашкара килтӗмӗр. Ҫакӑнта Лада Гранта паян ҫинчен каласа парас терӗҫ. Килсе интересоваться тӑвас терӗмӗр. Хамӑр машина илес пулать тесе. Машинине пӑхсассӑн хитре машина килӗшет пек туйӑнать-ха. Ялта пире ҫӳреме вроде бы аялтисем ҫӳллӗ, багажниксем пысӑк пек туйӑнаҫҫӗ. Халь пӑхатпӑр-ха. Суйлатпӑр. Эпир отечественнӑй машин ҫине пӑхатпӑр, иномаркӑсем пӑхасшӑн мар-ха эпир. Пире потому что ялта ҫӳреме ӗнтӗ отечественнӑй машин пулсан лайӑхрах тесе шутлатпӑр эпир. Машинӑна эсир те пахалама пултаратӑр. Диал Авто автосалона кашни кунах ирхи тӑхӑр сехетрен каҫхи саккӑрччен пыма пултаратӑр.